Siapo nyari aku? Siapo ngibet aku? Ah, kamu, kamu, kamu ni. Siapo ngibet aku tadi, oi? Metu, oi. Kau aku ni preman, untung aku ni. Nah, kau. Buka, oi, keluar kau. Siapo pun itu. Satu, tiga, satu. Duo. Tigo. Busuk kali ya, kau. Kau siapo? Akulah adalah Joker. Joker mano kau? Joker Sleeping. Joker Sleeping. Mano ado Joker? Kau bukan Joker. Carikan aku Queen. Queen tu main ngencek. Kang. Kang, kang, kang. Balak kau, kang. Kang, kang. Kau Super Queen, Jack. Dia Indomaret, anu. Ah, goblok lu. Oh, kau yang goblok. Indomaret apa? Carikan saya Jack aja. Jack, Jack aja. Oh, yo, sebelah rumahnyo Jack, ado sano. Bebek aja dah. Ah, bebek. Kau kiro apo makanan jauh, jauh, jauh? Bukan aku. Kau. Woi, cepetan. Cepet, cepet. Ngomong apo kau tu? Carikan saya Queen. Queen mano? Queen. Pai mano dio? Anak siapo? Dak tahu. Dak tahu. Cepet, cepet, cepet. Ini apo ni? Ini apo ni? Kau belum tahu saya. Yo. Aku adalah Joker. Joker. Joker badut bakpao. Ai. Serius kau siapo, oi? Ya, aku Joker. Joker. Lihat penampilan saya nih. Mana? Bukan Joker kau. Ya, kau. Kau pengemis. Ai.